เกียรตินะคะจากวิทยากรของเราค่ะถึง2ท่านด้วยกันนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกันในเรื่องนี้นั่นเองค่ะท่านแรกนะคะขอต้อนรับค่ะดร.สุภกรกังพิสดารค่ะ Managing Director Cyber Elite นั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ and also another speaker so may I invite Mr. Heng Mok Chief Information Security Officer from Zscaler ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งคู่ด้วยค่ะ Thank you and welcome to this session. Today we're going to be talking a little bit about a CXO guide to zero trust and an implementation strategy, followed by a Q&A session afterwards. So I hope that you find this session useful and that you can apply it within your organizations. So in terms of what we're going to cover off today, we're going to cover off a little bit about the business context as well as the threats that we're seeing within the environment. We're going to talk a little bit about what zero trust is in a simplified manner. And then we're going to be able to give you guys, I guess, a mechanism on how to build strategy associated with zero trust so that there's something that you can take away back to your organizations. And then lastly, we're really going to talk about some of the use cases associated with zero trust and how to communicate that to the board. So if we quickly and briefly think about the threat landscape today, we have a number of externally facing assets that have been driven by things like digital transformation, as well as the need for organizations to connect as part of the supply chain. We're seeing actors are using automation as part of their mechanisms to discover those particular externally facing assets, and then utilizing things like credential harvesting from every data breach in order to compromise those particular systems. So seeing things like API security becoming a mainstream issue, web defacement, we're seeing also the ability of and the economics associated with identity crime, and hence, you know, it's very easy for the threat actors to gain this information on the dark web and then point it to an externally facing system to compromise those particular pieces. I think that if you've seen any public cloud infrastructure that you deploy that is unpatched, within 2 hours it's going to be compromised. So either by having a crypto miner deployed on the infrastructure itself, or having some form of malware, or having a beach hold with a compromised credential. And I guess over the last 12 months, we've seen a significant rise in the number of vulnerabilities that have been critical in nature and that have led to a remote code execution across environments. And that has all led to various consequences. So things like service interruption, data loss, financial loss, fraud and damaged reputation for organizations. I think we can call out now that from a sophistication perspective, attackers are stealthy. So 91% of attacks don't even generate a security alert. We see that a lot of advanced attacks are actually operated at a human level, and 68% of the attacks are not malware-based. And finally, we know that security analysts are chasing ghosts and burning out. The number of alerts and the number of false positives means that organizations are, from a staff retention perspective, are looking at how they best apply their resources in this environment. And from a business perspective, what are we actually seeing? So we're seeing that, you know, technology teams have limited resources. So they're focusing in on where the value is. And a lot of organizations are building applications, whether that's web applications, whether that's mobile apps, whether it's actually businesses itself and governments having the need for digitized services. This all means that, you know, there's a lot of web development and development going on. We've also seen that organizations are embracing software as a service in general. So the rise of Office 365, ServiceNow for ticketing, Concur for expense management. We're seeing that, you know, there's a large optimization of software as a service as organizations want to use their resources to focus in on the value. I guess the other aspect as well is we're seeing the adoption of and embracing of public cloud. So whether that's infrastructure as a service or platform as a service, all these particular adoptions and the consumption
of those services is increasing. And I guess, if we then think about that decentralized architecture now, we've got data which could be located in software as a service, we've got data that can be located in the public cloud, and we've also got data located within our own data centers based on, legacy core applications that you may have deployed in that space. The challenge for cyber teams is that they still need to protect that information. They still need to ensure that the risk is managed within their organization, which means the services around identity, around threat and vulnerability management, around data protection, around governance, risk and compliance still needs to happen in this decentralized architecture. So I'm going to move on to zero trust and talk about it in simple terms. So I guess if we look at the history of zero trust, it's been a concept that has been around for a long time. It started off with, the basics around network segmentation. And then we saw things like network access control come into play. We found the effectiveness of those particular network controls not that effective. And hence, we've seen the rise of the ZTNA and the software-defined edge as part of the Gartner piece, as part of the security service edge. And we've also seen now, as a result of the embracing of this type of mechanism, NIST publishing standards associated with zero trust architecture, as well as the US federal zero trust strategy. So we're seeing that across both government and regulators, and as well as industry, there is a broad adoption of zero trust in the industry. So when we think simply about what zero trust is, so zero trust is actually much more than just a technology. It's actually a framework for securing organizations in a cloud and mobile world that asserts that no user or application should be trusted by default. It's also transformative in the way that you imagine how cybersecurity can better align to your business. So it's not purely things specifically around just a technology solution. It's not just multi-factor authentication. It's not just adding more firewalls. And when we think about the concepts of zero trust, we can break it down into these simple mechanisms. We want to verify the connection. We want to identify the context around that. We then want to control. So we want to then determine, based on that identity and the context, what can that particular connection do? And then finally, we want to enforce a policy and a per session decision and enforcement. And that enables that connection and utilizing the network purely as transport. Heng, let me just add on something in Thai. ครับก็จริงๆเมื่อกี้เนี่ยฮะก็ทางคุณเฮงเนี่ยนะครับก็ได้มีการพูดถึงตั้งแต่เรื่องของพวกความท้าทายปัญหาที่เกิดขึ้นในทางธุรกิจถูกไหมครับว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงและในขณะเดียวกันเองเนี่ยเราพบว่าแนวคิดในเรื่องของการทำ Cybersecurity ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ความท้าทายทางธุรกิจขององค์กรได้ในอีกต่อไปเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยเรากำลังพูดถึงการทำ Security บน Network Infrastructure แบบเดิมๆนะครับที่เราเรียกว่า Hub and Spoke เมื่อกี้ครับนะครับแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องการแนวคิดใหม่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องคิดก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเติมสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นพวก Cyber Security Technology เนี่ยไปบน Infrastructure แบบเดิมๆไปบน Architecture แบบเดิมๆได้อีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีแนวคิดของในเรื่องของที่เราเรียกว่า Zero Trust ขึ้นมาแล้วก็เมื่อกี้ทางคุณเฮงก็บอกว่าจริงๆแล้ว Zero Trust เนี่ยคือมันอยู่มาคือนานแล้วมีคนพูดถึงเรื่องนี้มานานมากมายแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็น perception ที่เราอาจจะไม่แน่ใจว่าทุกคนเข้าใจตรงกันหรือเปล่านะครับว่าเพราะว่าอย่างในสไลด์หน้านี้จะบอกชัดเจนแล้วว่าจริงๆแล้วแนวคิดของ Zero Trust เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่เราบอกว่า you เอา box ใหม่มาตั้ง1 box แล้วอย่างตัวอย่างเช่นเป็น Secure Web Gateway อย่างเงี้ยฮะแล้วบอกว่านี่คือ Zero Trust หรือว่าเราเอา CASB เราเอา DLP มาแล้วก็มีแนวคิดที่บอกว่าเราใช้เป็นเขาเรียกเป็น identity base เนาะนะครับแล้วก็บอกว่านี่คือ Zero Trust คือแนวคิดของ Zero Trust จริงๆแล้วครับมันจะต้องเกิดขึ้นจากการที่เราพยายามที่จะคิดว่าเราจะเริ่ม transform การทำ Cyber Security ขององค์กรอย่างไรฮะแล้วก็พยายามที่จะมองทั้งในมุมของเรื่องของ framework เมื่อกี้อย่างที่คุณเฮงพูดถึง
นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้คุณเฮงช่วยเล่าต่อไปว่าไอ้เฟรมเวิร์กที่พูดถึงเนี่ยหรือว่าในเชิงของ architecture เนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับโอเคเฮง please go on Okay, thank you. So when we talk about zero trust, it's always important to go back to the standards. So we have the NIST 800-207 standard, which defines and talks about what zero trust is. We also have maturity models available to us from a cybersecurity perspective. So again, if we look at the CISO zero trust security model, we're able then to gauge and determine where we sit across that particular model. The important thing to call out is that it is not a one-size-fits-all journey. It's going to be dependent on where your business is going, its requirements, as well as the regulatory environment as well. You want to feed all those requirements in to your cybersecurity strategy. So when we want to talk about, I guess, zero trust from an architecture perspective, this is a simple way to apply it, right? We've got users and devices on one side, and then on the other side, we've got destinations. So whether that is an internal application, whether that is a software as a service mechanism, whether it's infrastructure as a service. And the prime objective is that we want to connect those users to those destinations in a secure way. And we've talked a little bit about the mechanisms of doing that. Historically, we would have done that with, you authenticate. Once you open up the network, you have firewall rules. You allow access into that particular destination. I guess with a much more decentralized architecture, we want to be doing more things. We want to be thinking about, is that device posture within our requirements? Does that, the context of, is there any malware on that endpoint? Is that identity coming from a known location? So being able to apply this much more dynamic and adaptive approach to verify and then allow that particular person in. We may also want to make a policy decision to say that, well, that person is coming from an unmanaged device, but from a business perspective, we still want to allow access. We're going to push that particular user into a containerized browser, which means that that user can still access the system, but they can't download things. So from a data protection perspective, we're enabling the business with zero trust architecture, but we are also ensuring that we're minimizing risk and that the security is still there for that particular corporate. And when we talk about architecture, why is it important? So if we think about the combustion engine, there is 2,000 moving parts and it's 40% efficient. When we then think about the electric engine and what we have now, there's really only 20 moving parts and it's 85% efficient. So when you think about maintenance, when you think about life cycle management, an electric engine has much less of that compared to a combustion engine. And that's the way that we compare, I guess, legacy architectures to a zero trust architecture. Oops. And I guess if we think about the benefits from a risk perspective of this particular zero trust architecture, we're eliminating the risk of lateral movement, and we're also minimizing the attack surface because every connection is brokered. In a traditional hub and spoke architecture, we have the risk of lateral movement once someone is in, because from a network perspective, generally once they've accessed an endpoint, they're able to move within an environment and access applications. The other fact is that with a brokered zero trust architecture, we're protecting your external internet addresses by brokering those particular accounts and not allowing inbound access. So again, that's another benefit of ensuring that your employees and the systems which you need to expose to them can go dark. So I guess if we think about, from a strategic perspective, how would we go about building a zero trust strategy?
So I guess when we think about, a cybersecurity strategy, what do we need to do? We need to think about what the external drivers are. So whether that's where you are from an industry perspective, whether it's the threat landscape based on where you're at, whether it's the changing business landscape of where your business is going and what they're doing, as well as the regulatory environment. So taking all those external factors and defining them as, requirements and then putting them as part of your strategy. The second part is really from an organizational perspective. So from an organizational perspective, where is your risk appetite? Are there high audit issues that you need to remediate as part of your strategy? What is your cyber intelligence telling you from the security cases that you're seeing within your environment? And what is the cyber operating model that you want to deliver? You can take all those particular requirements from external and internal and then form, I guess, a cybersecurity strategy around, the building blocks. So your vision, your principles, what's the strategic intent? Where are you currently and where do you want to go? And again, what are the benefits associated with that? And then that should then drive, I guess, a program from a cybersecurity perspective around where it should be funded from and what the delivery vehicle should be. So should it be a cyber-funded piece? Should it be a board-funded piece? And how are you then going to measure the effectiveness of that going forward? So here's an example, I guess, of applying that cybersecurity strategy to zero trust. So some of the external drivers is that, from a talent perspective, we want to offer flexible working, and then that becomes an important external driver to maintain talent. We've got some regulatory requirements which have come through that we have to deliver a zero trust architecture. And we've measured our current state to say that it's actually below industry average, which means that we're holding a lot of risk within our organization. From an organization perspective, we're beginning to see the adoption of things like software as a service. We're seeing mergers and acquisitions as a big business driver. Over the last 12 months, we've had issues with our VPN around vulnerabilities and 0 days. We've also got a whole lot of high-rated IAM audit issues. And I guess a number of near misses as well. So all these particular organizational drivers, which you can look at from the perspective of where the data is within your organization, you can use these to form your strategy. And we have a growing number of partner and suppliers as part of, I guess, our ecosystem. So then when we, translate that into some of the strategy pieces, we want to be thinking about the principles of zero trust. So cyber will safely enable the business. So security isn't just a blocker, but it's also an enabler. We're applying least privilege principles, and we're verifying explicitly every particular connection. We've also got this assumption of assumed breach, which means detection and response capability becomes really important. And we want to be able to scale security in an agile manner, and we want to ensure that we can support the business as well as the features and the threats and be able to block those particular pieces as they occur. That should then form, I guess, a mechanism to drive how you would deliver zero trust. And what's a roadmap for that? So when we think about a roadmap for zero trust, this is a way that you can deliver zero trust in a way. So there's always going to be a number of foundational steps that we need to think about. So that's, having a centralized identity system, knowing, what someone should access, identifying, I guess, your data, as well as what are your critical business processes that may utilize that data. So all these particular hygiene components should form part of a zero trust strategy and are very practical in nature because most organizations are going to be delivering certain parts of these from a day-to-day basis. Then the second part is that we can think about the connectivity and securing your ingress and egress points. So thinking about how you secure your users to applications, and then how you secure your servers or your workloads to third parties, and then thinking about that from the perspective of how do we actually go about applying the right controls in that particular connectivity and service chain. The next part is obviously then, once you've got a good view of the ingress and egress,
Well, how about the internal applications and the data center connectivity from a workload to workload perspective? So thinking about how to secure your workloads and your applications talking to each other. Again, this sort of provides you with a mechanism to be able to drive a practical approach towards zero trust and mature your zero trust strategy. And then obviously supporting all of this is the end-to-end assessment, how you monitor the visibility components, the people and process pieces, as well as how you look at things like control effectiveness and regulatory requirements. เดี๋ยวขออนุญาตเสริมที่ทางคุณเฮงได้บอกไว้นะครับคือผมคิดว่าอยากให้พวกเราทุกคนนะครับก็คือลองดูในสไลด์หน้านี้นะครับคือหลายคนเนี่ยที่สงสัยว่าแต่การที่จะทำ Zero Trust ให้สำเร็จเนี่ยทำได้อย่างไรเนี่ยถ้าเกิดเราลองดูสไลด์หน้านี้เราจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย Zero Trust เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่มันแฟนซีนะครับแต่ว่ามันเป็นการที่เราจะต้องกลับมาดูตัวเราเองก่อนนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ fundamental ของการทำ Cyber Security ตรงนี้เรามีหรือยังยกตัวอย่างเช่นนะครับเรามี visibility over พวก asset ที่อยู่ภายในองค์กรแล้วหรือยังเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยให้ความสำคัญกับเรื่องของเช่นเรื่องของ asset เรื่องของ data เรื่องของ application เรื่องของ system หรือแม้กระทั่งเรื่องของพวก user ต่างๆพวกนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้นะครับว่าถ้าเกิดเราไม่รู้ว่า asset ของเราอยู่ที่ไหนเนี่ยเราไม่มีทางที่จะ secure มันได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการทำ security หลายคนบอกว่ามันสามารถที่จะเริ่มต้นจากระดับของ network ได้ซึ่งตรงนั้นจริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดการที่เราจะมองในภาพรวมเนี่ยจริงๆอาจจะต้องมองในเชิงที่เป็น holistic view มากกว่านะครับทีนี้พอเราเข้าใจตัว data ของเราเรียบร้อยแล้วครับเราต้องเข้าใจพวก business process ต้องเข้าใจเรื่องของ access management เนาะการทำ access control ทำยังไงใครเข้าถึงอะไรได้บ้างใครทำอะไรได้ขนาดไหนเราจะบันทึกการใช้งานของผู้ใช้งานภายใน network ได้อย่างไรอะไรเงี้ยนะครับหลังจากนั้นก็คือไปดูต่อในส่วนที่เป็นจุดที่เป็นขาเข้าแล้วก็ขาออกขององค์กรของเราไป secure ตรงนั้นนะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆที่หลายคนน่าจะลืมไปก็คือว่าไอ้พวก workload ต่างๆครับที่เรามีการใช้งานกันภายในองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็น workload ที่เป็น on premise หรือว่าที่เป็น cloud workload ต่างๆเนี่ยจำเป็นต้อง secure ด้วยเช่นกันนะครับหลายคนบอกว่าอยู่ใช้ network ที่เป็น on เราใช้ environment ที่เป็น on prem อยู่บอกว่าถ้าเกิดอยาก secure ให้เอาขึ้น cloud ซึ่งจริงๆแล้วเป็นแนวคิดที่ไม่ถูกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว cloud เองมันก็มี challenge ของมันเองเหมือนกันนะอย่างเช่น cloud workload เงี้ยแนวคิดแตกต่างจาก workload ที่มันอยู่บน on prem เยอะแยะมากมายนะครับเราจำเป็นต้องคิดใหม่เหมือนกันว่าแล้ว workload ที่อยู่บนนั้นเนี่ยเราจะ secure มันได้อย่างไรนะครับพอเราทำได้3อย่างนี้แล้วครับสุดท้ายเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องทำเรื่องของพวก continuous monitoring ก็คือว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง maintain สิ่งที่เราได้พยายามที่จะไปยกระดับมันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ monitor มันอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีอีกหลายเทคโนโลยีที่สามารถที่จะเอามาใช้ได้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดถึงเนี่ยจะสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการสร้างเฟรมเวิร์กในการที่จะทำ Cyber Security แบบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลองฟังดูเราจะพบว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นการประกอบชิ้นส่วนเป็นชิ้นๆเข้ามาด้วยกันนะครับถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่ทางคุณเฮงพูดถึงเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่างอะไรนะรถยนต์สมัยก่อนนะที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปกับเครื่องยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเราจะพบว่ารถยนต์สมัยก่อนเนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยมันมี moving parts ค่อนข้างเยอะยิ่งมันมี moving parts ค่อนข้างเยอะเนี่ยมันมีส่วนที่เราอาจจะมองไม่เห็นหรือไม่มี visibility ครับเพราะฉะนั้นเราพบว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราเกิด config ไม่ดีมันอาจจะส่งผลกระทบอย่างอื่นๆได้เพราะว่าอย่างสมัยก่อนผมเคยทำงานแบงค์นะครับเราพบว่าบางครั้งข้อต่อแค่ชิ้นเดียวมันอาจจะทำให้ระบบพวกโมบายแบงกิ้งของธนาคารล่มได้เช่นกันเพราะฉะนั้นการที่เราไปลดจำนวนข้อต่อลดจำนวน moving parts ดังกล่าวเนี่ยแล้วก็ไปโฟกัสกับสิ่งที่มันสร้าง business value นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดผมเชื่อว่าไอ้นี้มันเป็นคอนเซปต์หนึ่งที่เราจะใช้ในการ drive ตัว zero trust ได้อย่างดีนะครับโอเค please go on Thank you. So let's talk about some real-world use cases. So work from anywhere has become a real-world use case. We've seen that as a result of the pandemic. So this has changed, I guess, the behavior of a lot of employees and the way that they need to work remotely, and organizations have had to adapt from a cultural perspective. So when we think about this particular use case, so let's use developers as an example.
So developers, what do they need to access? They need to access their code repositories. They may need to access a number of shared service applications. We can define what they need to access. It's generally an infinite set of endpoints. So when we think about that particular service flow, after a user has authenticated, we want to determine what's the posture of their managed device, ensuring that they've got the minimum requirements around endpoint EDR, that they may have it's patched up to its relevant level. And then we may also want to look at the fact of what's the risk score of that particular device at this point in time. Do they actually have things like malware deployed on the endpoint? So being able to look at the device from that particular perspective enables us to be able to do those checks outside of purely just a username and password. We can then determine, based on that particular posture, what do we want to do? Do we want to actually step up authentication at that point in time? So apply MFA and multiple forms of authentication. Do we want to ensure and route that particular traffic into a containerized browser before giving them access? This, from the perspective of, I guess, deploying zero trust, means that we're able to configure it very much at a policy view, an identity view. We don't need to think it from the perspective of ports and protocols and the network, which essentially shifts up, I guess, the value of where cyber is focusing in on technical policy. Can you just go back just one slide คือจะบอกพวกเราทุกคนอย่างนี้ครับว่าอันนี้มันเป็น use case ที่เขาบอกว่าถ้า developer เนี่ยนะครับจะต้องมีการใช้งานแอปพลิเคชันมีการ develop แอปพลิเคชันที่อาจจะเป็น on cloud on prem ก็ตามเนี่ยสิ่งที่อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้ครับเราเรียกมันว่า security control นะแล้วจริงๆ control พวกนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเราทำงานใน area ที่เป็น cyber security เนี่ยเราอยากมี control ทั้งหมดที่ว่ามานะครับอันนี้คือสิ่งที่บอกว่ามันคือ security control ในฝันที่เราอยากที่จะมีถูกป่ะนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างเช่น endpoint ด้านล่างนะด้านล่างก็จะมีพวกเนี่ย EDR มี data loss prevention ถูกไหมฮะมี DLP มี device management มี data encryption พวกนี้ซึ่งไอ้พวก control แบบนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นในแบงค์นะครับเพราะว่าเขา invest ค่อนข้างเยอะกับเรื่องของการรักษาความปลอดภัยอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะครับแต่ว่า control อื่นๆที่เราสามารถที่จะใส่เข้าไปได้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน level ของพวก identity provider ใน level ของที่เป็นเรื่องของพวกbroker หรือว่าเป็น cloud based implementation พวกนี้เองเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะลดจำนวน layer ของมันนะครับแล้วเรายังสามารถที่จะได้ capability พวกนี้มาด้วยนะครับถ้าเกิดเรามีการสามารถที่จะ design แล้วก็ทำ zero trust ได้อย่างเหมาะสมนะครับคือพูดง่ายๆก็คือว่าในการทำ security ภายในองค์กรเราไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะถ้าเรา implement zero trust ได้อย่างถูกต้องนะครับเราจะใช้คนน้อยลงเยอะเลยนะครับ So the other use case that we can call out a fair bit of is mergers and acquisitions. So when we think about mergers and acquisitions, organizations are trying to onboard new organizations in a way. And I guess if we think about the market itself now, we have a bit of an economic downturn. Those organizations which are cash rich are going to be looking at how they grow and how they acquire, because it's the best part and the best point to be able to acquire other organizations at a good price point. So the other thing that we've sort of known is that mergers and acquisitions are a significant risk event for cyber teams. So whenever there is mergers and acquisitions, there's generally a heightened level of risk for that organization which has to integrate that new organization. And again, when we think about a day one integration, so we want to be able to bring on board a new organization, but we only want to give them access to the minimum things. So we don't want to plumb the networks together at that point in time, but we want to make sure that the employees of that new organization have access to some of the HR systems, some of the intranet, but at that point in time, we don't want to integrate the applications that we've acquired. It buys the business time to look at how do we integrate those particular applications and what do we actually need to decommission. So this enables the cyber team to safely connect a new organization based on what they require and limiting the attack surface. So we can start thinking about, the things around, it buys the cyber team time to do a breach detection.
to look at whether that other organization that they're acquiring has been breached and what the level of risk is, and to align the security policies over that particular point in time, but enabling the business to function. So it's a great enablement use case. จริงๆเคสนี้น่าสนใจมากนะครับคือเมื่อกี้พอเราพูดถึงเคสของ M&A ก็คือ Merger and Acquisition นะยกตัวอย่างเช่นนะครับเรามีธุรกิจอยู่แล้วเราต้องการที่จะไปควบรวมกิจการกับอีกบริษัทหนึ่งเราจะไปซื้อกิจการมานะครับเราพบว่าบางทีระดับของ Security ของทั้งสององค์กรมันไม่เท่ากันซึ่ง in case ว่าโดยปกติแล้วถ้าเกิดเราจะไปซื้อธุรกิจไหนเข้ามาเนี่ยมันจะต้องมีการทำพวก due diligence ก่อนถูกไหมครับไอการทำ due diligence เนี่ยแปลว่าต้องมีการเช็คก่อนว่าพวก security posture ต่างๆขององค์กรที่เราจะไป merge มาเนี่ยมันเป็นอย่างไรทีนี้ปัญหาที่เราเจอก็คือว่าบางครั้งอ่ะ security ของบริษัทนั้นเนี่ยมันไม่ได้ดีแต่ว่าเราจะเป็นต้องในคือ business มัน drive ไปแล้วอ่ะเราจะเป็นที่ต้องไปซื้อเข้ามาอย่างเงี้ยต้องไปควบรวมมาปัญหาคือทำอย่างไรเราถึงจะทำให้เขาเรียกว่าเรารู้ว่า network วงนั้นเนี่ยหรือว่า IT environment นั้นมันมีช่องโหว่นะครับแต่ว่าทำยังไงเราถึงจะต้องสามารถที่จะเดินต่อได้ทั้งที่มันมีช่องโหว่เราอาจจะต้องมี security implementation บางอย่างเนี่ยที่จะช่วยในการ protect เราในระหว่างที่เรากำลังเดินไปบอกทางบริษัทนั้นบอกว่าเฮ้ยยูต้อง uplift เรื่องของ cyber security ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดของ Zero Trust เองเนี่ยหนึ่งในที่ use case ที่เราเห็นชัดเจนก็คือการเอามาใช้ในการ protect environment ในกรณีที่จำเป็นต้องมีการควบรวมกิจการนะครับเพราะว่าไอตัวสิ่งที่เราเรียกว่า Zero Trust Exchange ตรงนั้นเนี่ยมันมีพวก security feature function อยู่ครบนะครับพร้อมที่จะให้สามารถที่จะ enable ได้อย่างทันท่วงทีเพราะฉะนั้นคือแค่ connect เข้ามาบน Zero Trust environment เนี่ยมันก็สามารถที่จะ uplift เรื่องของ security ได้อย่างทันทีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ So the last part I just wanted to talk a little bit about was communicating to the board on Zero Trust. So when we communicate to the board, generally there's going to be two areas. There's going to be contextualizing the message to what's relevant in your industry. And there's two functions that the cyber team should have to communicate to the board. One of them is really around education and awareness. So bringing the board up to speed on, what Zero Trust is. How does it actually add value to the business? How can you actually do that? So one way that I used to do this was I would link it back to incidents that were in the media and overlay that against, I guess, the architecture that we had to demonstrate that we had control effectiveness and that we had the right strategy in place. Because the importance of building confidence with your board is a game that all CISOs have to play. So really what that is building that advocacy up with the board and, driving that value conversation. Then the second part of it is obviously there's the governance piece that the board has. So, this is where we need to roll everything up into an operational risk. Cyber risk is another operational risk, so we should be highlighting the controls that we have and measuring the effectiveness of those controls and bring them up to how we actually are minimizing and mitigating risk for our organization. So we think about things like cyber maturity. Are we measuring our initiatives against the NIST CSF? Are we doing it against ISO? Are we looking at it from a regulatory compliance perspective? So leveraging Zero Trust and the requirements and the controls that it brings in order to mitigate operational risk and managing within risk appetite. It should always be performance and data driven. And so when we think about an education example, what could that look like? So let's think about this attack chain. So we know that recently there's been a number of VPN vulnerabilities highly exposed, and a lot of organizations have been compromised as a result of these VPN vulnerabilities. What has that led to? That's led to ransomware and data exfiltration, and that has also led to reputational damage for those particular organizations, as well as potentially increased cyber insurance premiums, as well as significant remediation costs for an organization. So by demonstrating that we can deploy a strategic Zero Trust architecture that is part of our strategy, we're actively demonstrating that it minimizes the risk associated with reputation risk. We can show that it mitigates the threat against VPN vulnerabilities. And we can also show that it's also enabling both our business strategy
and our technology strategy. So it sees and moves cyber from being just purely the organization of know to a business enablement function. And then I guess when we think about, the governance example, it's all going to be determined based on where you are within your journey, whether you're transforming, whether you're maturing, or whether you're sustaining. And at those different junctures, you're going to be wanting to use different mechanisms to demonstrate where your organization is at. So when it's new capability driven, it's all about the project metrics at that point in time because you haven't operationalized the architecture. I guess when you are maturity driven, you're going to be measuring your maturity both against industry, but also against where you are from a NIST capability perspective as an example, or some of the other frameworks that are out in the industry. And then finally, when you become risk driven, you want to look at it from a security event or security case perspective and link that back to your overall operational risk function. And things like fair risk modeling come into play at that point in time. So I guess I'm just going to summarize, so why Zero Trust? So I think that, the fact that Zero Trust impacts users in such a direct way means that cyber teams have a great opportunity to be able to partner with improving the overall user experience in an organization. Already it's aligned to core security principles such as, defense in depth, assuming breach, continually verify. These are things which most security teams have part of their security architecture processes and are looking at on a day-to-day basis. We know it actually reduces risk. So that risk of lateral movement, we're reducing the attack surface by not presenting externally facing systems, and we're also improving overall resilience for organizations. I guess it provides agility for cyber teams to deal with advanced threats and the threat environment which is continuing, and the adaptable use cases that may happen as a result of the business wanting to digitize and transform. I guess it also provides cyber teams with the opportunity to learn from the past and not apply the same architecture and controls that we have in the past. And we're able to simplify the environment significantly and not build complexity on top of network-based controls. The other thing is really around control harmonization. The fact that you're able to integrate with identity, integrate in with your security analytics, integrate in with, your GRC systems means that you're getting value out of all your cybersecurity controls. It's not just a point solution. And then really the last parts come from a people perspective. So it provides you with that ability to build cyber champions across your business and engage your users. And again, build that culture of awareness across your organizations. And then the last thing is really around redefining your cyber operating model. It brings in the question of, should cyber teams be managing zero trust like identity? And as a result of that, is there an operating model change that needs to happen where it's no longer an infrastructure type responsibility? It's actually a cyber responsibility around policy and controls. So I just wanted to summarize there. So thank you very much for listening. And we're just going to move on to a couple of question and answers. Okay, sure. So เดี๋ยวขออนุญาตย้ายที่นั่งไปไว้ตรงกลางนิดนึงนะครับจริงในระหว่างที่เรารอย้ายที่นั่งนะครับเมื่อกี้เนี่ยทางคุณเฮงเขาบอกว่า เรื่องของการ communicate ไปที่บอร์ดนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่าผมอาจจะลองยกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าอย่างในบางครั้งเนี่ยเราอยากที่จะเขาเรียกว่ายกระดับในเรื่องของ Cyber Security ภายในองค์กรของเราเนี่ยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราพยายามที่เราเห็นกันก็คือว่าเราอยากที่จะจัดซื้อจัดหาพวกอุปกรณ์หรือว่าระบบ security ขึ้นมาแต่ว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องเจอก็คือว่าทำยังไงเราถึงจะ convince ผู้บริหารได้ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จำเป็นอยู่ไหมครับนะครับทีนี้สิ่งที่เราพยายามที่จะเห็นกันสิ่งที่เราพยายามที่จะพิจารณากันก็คือว่าเมื่อกี้ทางคุณเฮงบอกไว้บอกว่าเราอาจจะต้องดูจากหลายอย่างเนาะเรื่องของ incident ที่เกิดขึ้นในองค์กรที่ผ่านมาแต่ว่าบางองค์กรก็อาจจะบอกว่าผมไม่เคยเจอ incident เลยเพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้มี capability ในการที่จะ monitor cyber security นะครับนะฮะหลายที่ก็อาจจะบอกว่าผมไม่เคยโดน attack มาก่อน
นะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้แปลว่าไม่เคยโดนมาก่อนนะอาจจะโดนแต่ว่าไม่รู้ก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายองค์กรที่มีการใช้พวกเขาเรียกว่าพวก endpoint protection เนี่ยนะครับซึ่งเรามักจะมีการ recommendation ว่าระบบที่มีความ critical เนี่ยอาจจะจำเป็นต้องมีการยกระดับขึ้นไปใช้พวก EDR หรือว่าพวก endpoint detection and response อะไรแบบนี้นะครับซึ่งแต่ว่าในขณะเดียวกันเองเนี่ยอาจจะมองในเชิงที่เป็น risk based ก็คือว่าดูจากความเสี่ยงแล้วก็พยายามที่จะหาเขาเรียกว่าหา control remediation นะครับในการที่จะไปลดความเสี่ยงดังกล่าวเพื่อที่จะไป convince ให้ทางผู้บริหารหรือว่าระดับบอร์ดเนี่ยเขามีความเขาเรียกว่า buy in กับไอเดียดังกล่าวอะไรเงี้ยนะครับทีนี้พอดีว่ามันเหลืออีกเวลาอีกนิดเดียวเองครับคือต้องเกิดอย่างนี้กันนะครับว่าพอดีคุณเฮงเนี่ยจริงๆแล้วเขามีประสบการณ์ในการที่จะ implement zero trust implementation ในองค์กรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศออสเตรเลียเนี่ยมาหลายโปรเจกต์แล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าคือในนี้ผมอยากที่จะถามเขานะครับว่าถ้าเกิดเป็นในมุมของประเทศไทยเองเนี่ยนะครับมันมีเป็นสเต็ปง่ายๆในการที่จะ implement zero trust เนี่ยได้อย่างไรบ้างนะครับ Heng, can you just give us because we have just a few minutes left can you just give the audience some of the very easy steps on to onboarding the zero trust concept and maybe you could point out that the journey towards zero trust is not just doing implementation of the point solutions. So please go ahead. Yeah, no, definitely. I mean, I think the important concepts that we talked a little bit about was ensuring that zero trust is part of your cybersecurity strategy. So looking at, I guess, education from the framework's perspective on what it actually is, as well as then thinking about it from where your organization is at. So utilizing things like the NIST 800-207 model, utilizing things like the CISO model, and then also utilizing things like Zscaler has a book on architecture as well. So being able to utilize all those particular input points to look at where your organization is at. I think the second part of it is that looking at it from the fact of what are you actually doing already from a zero trust perspective. You may be doing identity already. You may be doing things like having visibility across your environment. So these are all components which should feed into your zero trust strategy. Then thinking about it from the concept of the connectivity controls and the access controls that you need and how you want to align that with some of the business use cases. And really, it's a people and process piece as well, right? So it's not just implementing a technology solution and then sitting and forgetting about it. It's actually the operating model around it. It's the continuous, configuration of policy that needs to happen and be fine-tuned over a period of time because, the way that your applications will function will change over time. The way that your users access systems will also change over time. So it's ensuring that you've got the right, governance processes in place that is also re-evaluating the posture at any given point in time. And then really making sure that you've got those integration components in. So starting with those basic foundations and understanding business process, is sort of key to be able to start protecting your most critical assets and then continually protecting your assets. Okay, thank you very much. ขออนุญาตสรุปทิ้งท้ายอย่างนี้แล้วกันนะครับพอดีเวลาหมดแล้วคืออย่างแรกเนี่ยที่จะต้องทำถ้าเกิดเราต้องการที่จะ onboard journey ของการทำ zero trust architecture นะครับอย่างแรกก็คือเราจะต้องเริ่มต้นศึกษาข้อมูลก่อนนะครับเมื่อกี้เนี่ยทางคุณเฮงบอกว่าจริงๆแล้วมันมีเอกสารต่างๆเนี่ยที่สามารถที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นเราจะเริ่มต้นจาก NIST Cybersecurity Framework ซึ่งจริงๆแล้ว NIST CISO Framework เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น core concept ของพรบไซเบอร์ของเรานะครับนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีเอกสารที่จะเป็นพวก SP 800-207นะครับก็คือ SP ก็คือไอ้พวก Special Publication ที่สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ฟรีจาก NIST นะครับนอกจากนี้ก็มีพวกเอกสารอื่นๆมากมายที่เราสามารถที่จะศึกษาได้ทีนี้พอเราเข้าใจตรงนี้แล้วครับเราไปดูใน architecture ขององค์กรของเรานะครับเพราะว่าอย่างในบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะครับบางครั้งเรา implement endpoint security ไปแล้วบางครั้งเรา implement พวก IAM ไปแล้ว identity and access management นะครับลองศึกษาดูว่าเรามีอะไรแล้วบ้างแล้วเราต่อยอดจากตรงนั้นนะครับในขณะเดียวกันเองเนี่ยเราพยายามที่จะมอง business outcome เป็นหลักนะครับลองดูว่าสิ่งที่เราดีไซน์ไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยในการตอบโจทย์ธุรกิจได้ดีขนาดไหนผมว่าเราเริ่มต้นง่ายๆอย่างเงี้ยเราน่าจะสามารถที่จะ on board บน journey ของการทำ zero trust ได้ดีขึ้นนะครับก็
น่าจะหมดเวลาแล้วนะครับผมว่าในนามของทาง Cyber Elite แล้วก็ทาง Zscaler ก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ให้เกียรติมาฟังในวันนี้นะครับขอบคุณครับค่ะก็ต้องขอบพระคุณนะคะคุณดร.สุภกร กังพิสดารนะคะ and also thank you Mr. Heng Mok very much ค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะที่วันนี้เนี่ยได้มาร่วมแชร์นะคะถึงวิธีการวางกลยุทธ์นะคะ